Ṋamusi ndi Swondaha ya dzi 31 dza May 2020. Ndi khou ḓa kha vhone na fhungo ḽa Mudzimu ḽi no wanala kha bugu ya Dzikhosi dza u thoma chapter 19 ri tshi khou i thoma kha 19 u swika 21. Honeha ndi sathu dzhena kha mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tama u ḓa kha vhone ndi tshi khou humbela pfarelo ya uri vhege yo fhiraho a ri ngo kona u ṱangana muyani nga zwiṅwevho zwe zwa vha zwo ri tsika. Ndi khou ḓa kha vhone ndi khou livhuwa tshifhinga itshe Mudzimu ṋamusi vha ri fha tsha u amba fhungo ḽa Mudzimu uri ri yo wana vhutshilo. Baba ndi khou rabela vhone khotsi vha ṱaḓulu matsheloni haya ndi tshi ri Murena fhungo kheḽi ḽe vha ri fha ḽe vha vhea vhukati ha vhudzivha ha mbilu yanga. Ndi khou rabela pfariso ya maanḓa a Muya Mukhethwa uri kha vha ntendele ndi ḽi ṱalutshedze. Mudzimu wanga ḽi vhane vhudzulo mbiluni dza vhana vhau ri yo shanduka ri tshi shandukiswa nga vhone. Nga Kristo Yesu nṋe ndi a vha livhuwa. Amen. Hafha kha bugu ya dzi 90 ya dzikhosi dzo thoma chapter 19 thoma kha 19 u swika 21 Bivhili ya Mudzimu iri Elia a ṱuwa henefho a yo wana Elisa murwa wa Safati a tshi khou lima. Phanḓa hawe ho vha hu na phulu dza dzhogo dzi na 12, ene muṋe e na dza ya vhufumi na vhuvhili. Elia a tshi fhira a mu ambadza nguvho yawe. Elisa mbo sia dziphulu a gidima a tshi tevhela Elia a ri, Litsha ndi range u yo onesana na khotsi anga na mme anga. Elia a ri, Tshimbila u vhuye, zwe nda u ita ndi mini? Elisa a huma a dzhia phulu mbili a dzi ṱhavha, ṋama a i bika nga mulilo wa dzidzhogo a i ṋea vhathu vhawe vha ḽa, a kona u tevhela Elia a vha muḓinḓa wawe. Ndi khou tama u amba mafhungo aya ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Elisa ndi muṅwe wa vhaporofita vha ḓivhaleaho nga maanḓa. Hoyo munna o vha si muthu phepho. Bivhili ya Mudzimu iri o vha a na zwipano zwa 12. Elia o mu wana a na tshipano tsha vhu 12. Bivhili ya Mudzimu ita uri ene muṋe o vha a na tshipano tsha vhu 12. Zwine zwa amba uri hedzi phulu dzoṱhe dzo vha dzi khou lima ndi dza Elia. Zwino nṋe zwi mbo ḓi mmbudza uri hafha ya vha khou lima hone ndi fhethu hawe. Ende he a vha a khou lima hone nga zwipani zwa 12 zwi to amba uri o vha a ḓo bveledza ndimo yavhuḓi, zwianwiwa zwavhuḓi. Ndi mu vhona sa muthu wa vhudzula zwavhuḓi. Thi khou vhona Elia sa muthu, Elisa sa muthu wa vha tshi shayi. Mara musi mbidzo ya Mudzimu i tshi mu swikela, hey, vha ḓivha Elisa ha thomi a vhudzisa uri ndi mini tshe wa nyambadza nahone ndi iwe nnyi ane wa khou nyambadza itshi tshithu. Ri khou vhona Elia a tshi mbo ḓi sia phulu a gidima a tshi tevhela Elia a ri, litsha ndi range u yo onesana na khotsi anga na mme anga. Elia a ri, tshimbila u vhuye, zwe nda u ita ndi mini? Heyi mbudziso ye Elia a vhudzisa a yo ngo fhinduliwa. Hoyo munna mbidzo ya Mudzimu o vha o i pfa a i ṱanganedza yo tou ralo. Ha ngo vhuya vha na mbudziso dza uri nṋe vha tou mmbidza ndi vhukati ha tsimu yanga ndo tou rali na. Bivhili ya Mudzimu i ri Elisa o mbo ḓi ri ndi tshe ndi yo onesana na mme anga na khotsi anga, a ri tshimbila u dovhe u vhuye. Verse 21. Elisa a huma a dzhia phulu mbili a dzi ṱhavha, ṋama a i bika nga mulilo wa dzidzhogo a i ṋea vhathu vhawe vha ḽa, a kona u tevhela Elia a vha muḓinḓa wawe. Haleluya! Vha ḓivha ndi khou tama u ḓa kha vhone matsheloni na mafhungo hayo. Vhone we Mudzimu vha ya mufuna nga mbilu yavho yoṱhe. Vhone Mudzimu vha khou mu funa nga maanḓa, nahone Mudzimu vha dzina ḽa Mudzimu ḽi tshi ambiwa vha to zwi pfa uri ḽi a vha dzhena nga ngomu havho, mara hu na zwithu zwe vhone vha si zwi ite. Haleluya! Kha ri ḓo guda tshiṅwe tshipiḓa hafha kha muḓinḓa wa Mudzimu. Hoyo muḓinḓa wa Mudzimu o vha o pfuma nga maanḓa, mara ri khou wana Bivhili ya Mudzimu i tshi ri o huma a swika a vunḓa dzhogo dzoṱhe dza tshipano tshawe, a vhasa mulilo, a ṱhavha phulu dzawe mbili, a sacrifice vhushaka hawe na Mudzimu. Vha ḓivha, a vunḓa dzhogo, a vhulaya phulu dzawe mbili, a dzi bika ene muṋe, a ṋea vhaḓinḓa vhawe vha ḽa ene muṋe. Bivhili ya Mudzimu iri ene muṋe a vha a ḓi ṋekedza u vha muḓinḓa. Wa Elia. Haleluya. Hei, vha ḓivha, a ḓiṋekedza u vha muḓinḓa wa Elia, a ḓibvula, vha ḓivha, a rula mishumo yawe yoṱhe, a ṋea mbilu yawe yoṱhe Mudzimu uri a vhe mushumeli wa Mudzimu. Ndi khou tama u amba na vhone matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Arali vho tenda u vha muḓinḓa wa Mudzimu nga ngoho, vha ḓivha, no wanda zwithu zwashu sa tendi u tshimbila zwavhuḓi. Kha vha ḓo sedza zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi afho muṱani wa vhone, naho vhone vha nḓuni ya Mudzimu. Zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi khavho vhananyana vha vhone, a vha khou wana mahadzi, a vha khou wana mishumo, a zwi khou tshimbilisa zwone. Vha songo vhuya vha mangala na luthihi mani. Vhone a vha ngo bvula zwoṱhe, vhone a vha ngo fhisa dzidzhogo, vhone a vha ngo sacrifice nga phulu dzavho. Phulu dzavho dzi kha ḓi ongolela murahu havho, phulu dzavho dzi kha ḓi vha hone, vhone vha kha ḓi tou vha muthu wa Sathane na u vha nḓuni khethwa ya Mudzimu. Nṋe ndi khou tama vhone ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo vha tshi tenda u shanduka mani, vhone vha fhise dzhogo, vha vhulaye phulu dzavho, ngauri dzi ḓo vha ongololela, dzi ḓo dzula dzi khou ongolela murahu havho vha nḓuni khethwa ya Mudzimu, dzi ḓo ongolela vha thabeloni. A dzi kha vha tendeli vha tshi dzhena vhuhoneni ya Mudzimu, vhone kha vha tende. Haleluya. Vha fhise phulu dzavho dzoṱhe. Vhone vha ri vho tshifaro, phulu dzine nṋe nda vha nadzo ndi mini na? Hu na mishumo yo vha salaho nga murahu mani. Vhone a vha fani na Elisa, vhone vha khou ḓi humisela murahu, vha khou ḓi kokodzela murahu nga zwiito zwavho. Ṋamusi kha vha ḓo pfa mafhungo maḓifha a Mudzimu. Ri khou tenda vho nangwa komitini dza kereke vha hone, ri khou tenda vho nangwa kha worship team vha hone, mara hu na mishumo yavho ine vhone vha vha nayo, a vho ngo tenda u i laṱa. Vha ḓivha, ri funza vhathu vha Mudzimu vhane kha ḓivha vhaloi na ṋamusi. Muthu ane khou ḓi tou ima a ita mishumo ya vhuloi, vha ḓivha, a ita mishumo ya vhuloi ya i gudiswa nga vhomakhulukuku wawe, u ya zwi ḓivha uri heyi mishumo i khou nkhakhisa, mara a tou dzula khayo, a ḓi ḓa nḓuni ya Mudzimu, vha ḓivha, a ri Murena Khotsi vha ṱaḓulu nṋe ndi a vha funa, mara a tshi tou vha na vhuṱanzi uri hu na mishumo ya vhuloi ine ene u kha ḓi tou i shuma, hu na mishumo ya mbilu mmbi ine ene yo mudzula. Vha ḓivha, vhuloi a si tou vuwa fhedzi, hu na vhuloi ine vha tou ita vha khou tou amba nga mulomo, zwi tshi tou pfala uri hezwi ndi vhuloi vhune vhone vha khou ita hone, mara vha nḓuni khethwa ya Mudzimu. Hu na mishumo, kha vha ḓo fhisa dzhogo mani. Vhone vha ri ndi fhisa dzhogo dza mini? Kha vha fhise dzhogo dza vhufeli, kha vha fhise dzhogo dza vhufeli. Vhone vha tou vha nḓuni ya Mudzimu, mara vhone vha tshifevhi tsho fhedza mani. Vhone vha funa nga maanḓa vhanna, vha funa nga maanḓa vhasadzi, vha nḓuni khethwa ya Mudzimu. Ndi uri na vhathu vha shangoni vha vhuya vha mangala uri na Mudzimu u hone na. Vhone kha vha fhise dzhogo we, kha vha fhise dzhogo, hedzi dzhogo kha vha dzi fhise, kha vha ḓo sacrifice vhushaka havho na Mudzimu, vha tenda uri ndo laṱa Sathane na mishumo yawe yoṱhe. Haleluya. Vha ḓivha, ri na vhathu ṋamusi vhane vha khou nga hoyu muḓinḓa wa Mudzimu hoyu o tenda musi ipfi ḽa Mudzimu kha John chapter 15 verse 16, o tenda a zwi ḓivha ri Bivhili ya Mudzimu ri a si inwi no nnangaho, ndi nṋe ndo nangaho vho inwi, nda ni ita uri ni ye ni yo aṋwa mitshelo, mitshelo yaṋu i dzule i hone, uri arali ni tshi humbela Khotsi nga dzina ḽanga a ni ṋee. Zwino vhone vha ḓo ṱola u ongolela, vha ṱavha mukosi vha nḓuni khethwa ya Mudzimu, ngauri vhone a vho ngo bvula, vhone a vha zwi ḓivhi zwori vhone vho tou vhidziwa, vha vhona unga ndi choice yavho. A si choice yavho, Mudzimu o vha vhidza a na mushumo na vhone. Hu na vhathu vho no khou fanela u tshidziwa nga vhone, hoyo muṱa wavho u khou funa u tshidzwa nga vhone, hoyo munna wavho u khou funa u tshidzwa nga vhone, hoyo mufumakadzi u khou funa u tshidzwa nga vhone, hedzo khonani dzavho dzi khou funa u tshidzwa nga vhone. Musi vha tshi ya kha khonani dzavho na mafhungo maḓifha a Mudzimu na tshanduko yavho, vha vhuya vha tou bula vha ri vhone, nṋe ndo vha ndi na swili, nṋe ndo vha ndi na khani, nṋe ndo vha ndi tshi sema, nṋe ndo vha ndi sa sendelwi, nṋe ndo vha ndi sa fhiri munna, nṋe ndo vha ndi sa fhiri musadzi. Vhone vha ṱanziela, vha bula nga mulomo wavho, vha tshi khou ṱanziela maanḓa a Mudzimu maswa e vha wana. Zwino vhone vho fhumula ngauri a vho ngo tenda. Kha vha ḓo tenda mani, vha nge munna Elisa we a litsha zwipano zwawe zwoṱhe, a litsha mushumo wawe woṱhe, a nanga u shumela Mudzimu. Vhakhethwa vha Mudzimu, arali vhone vha tenda Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, vha tenda u bvula vhuloi, vha tenda u bvula vhufevhi, vha tenda u bvula u tswa, vha tenda u bvula khani, vha tenda u bvula mbiti, vha ṱanganedza fhungo ḽa Mudzimu nahone vha tshila sa ṅwana wa Mudzimu, ndi khou vha vhudza ndi ri hafho muṱani wavho vha ḓo vhona tshanduko. Zwa zwino vha khou shuma, tshelede vha vhone zwori i khou ya gai. Muṱani wavho vha vhuya nga muḓini wa muthu ono shuma, ndi uri u ya sedza wa mangala, a vha ḓivhi na zwine vha khou ita. Mara ndi khou nyaga u vha vhudza ṋamusi mani, vhone vha nga ḓi itela favor, kha vha ḓo sedza murahu, ndi mini zwine khou ongolela murahu ha vhona, na ndi mini zwine khou vha sala nga murahu, kha vha ḓo zwi fhisa. Vha fhise nga mulomo. Vhathu ndi khou funza vhaṅwe vha na dzinzhoṱi, vhaṅwe vha na dzinzhoṱi dzavho dze vha vhea, vha na mapfumo e vha vhea nga ngomu nṱha dzi wadropo, maṅwe a ngomu dzi wadroponi. Riṋe ri khou funza vhathu ri sa vha ḓivhiwe, vha khou lengisa vhone vhaṋe. Kha vha ḓo tou vhona mani, vhone vho thivha muya wa vhuporofita, vho thivha maanḓa u rabelela vhaṅwe tshivhidzoni, vho thivha maanḓa ane Mudzimu a khou tama vhone vha tshi a vhona, ngauri vhone a vha vhoni, vhone vho dzula nṱha ha zwithu. A glory must be given to God. U nga ri ṋamusi vha nga litsha vha bvula mani, vhone ndi dzulelo amba vha khou dzhena kereke vha na dzolokwe ḽavho, vhone vha tou vha na dzolokwe ḽavho hangei fhasi ha ṅwangundu. Zwa vhuya zwa rithea vha diagoloi tshi ya hone, zwa vhuya zwa rithea vha diagoloi vha tshi ya Mesina. Vhaṅwe vha vhuya vha swika na nnḓa ngei Folobodo, vha na ṅanga yavho, vha na dzolokwe ḽavho, nahone vha dzula vhone. Ere vho tenda Mudzimu, kha vha tende Mudzimu a tshilaho mani. Vhone are vho tenda, kha vha vhulaye zwoṱhe zwa Sathane. Kha vha ḓo vha vhalela na vhone bugu ya Vhafilipi chapter 3 verse 8. Bivhili ya Mudzimu ya ri, na ngoho iṱali zwoṱhe ndi tshi ri, na ngoho iṱali zwoṱhe ndi tshi ri ndi u lovha nga u vhona u kalula ha nḓivho ya u ḓivha ha Kristo Yesu Murena wanga, ane ndi tshi itela ene zwoṱhe nda ri zwi lovhe zwazwo, ndo zwi ita zwitshakatshaka uri ndi ganye nga Kristo. Haleluya. Uri ane ndi tshi itela ene zwoṱhe nda ri zwi lovhe zwazwo, zwoṱhe zwanga. Ndi Paulo hoyu, zwoṱhe zwa kale. Vha ḓo zwi humbula zwa uri Paulo vha tshi tovhola vhatendi a sa funi no pfa tshithu nga Murena Yesu, mara uri nda tenda uri zwoṱhe kha zwi lovhe, zwa kale zwoṱhe kha zwi fe, zwifi zwanga zwoṱhe zwo shumela Sathane kha zwi fe. U nga ri na vhone vha nga tenda uri zwavho kha zwi fe mani, vhone vha tou pika nga dzina ḽa Murena washu Yesu Kristo. A glory must be given to God in Jesus name. Ṋamusi nga matsheloni ane a dzi 31 ndi khou ri vhone vha nga ḓi itela favor, vha rembuluwa. Ndi zwone vha vha khou dzhena kereke vha tshi khou fhura vhathu, vha si khou fhura Mudzimuni, vha vha khou fhura vhathu. Ndi zwone vha tshi nga vha Mudzimuni ngeno vha si hone, vha tshi nga vha khou ita zwa Mudzimu ngeno vha si hone, vha tshi nga vha funa Mudzimu ngeno vha si hone, ngeno vhuloi ho tou ḓala, ṅanga dzo tou ḓala, mazwifhi o tou ḓala, zwitshele zwo tou ḓala, u vhenga vhathu zwo tou ḓala kha vhone. Vhone vha vha a vhana na shandu na saina nthihi yo vha ṅwana wa Mudzimu, vha ya zwi ḓivha na vhone vha mbilu a i laṱi muṋe wayo, na vhone vhaṋe vha ya zwi ḓivha. Nṋe ndi khou ri ṋamusi nga matsheloni kha vha ḓo sedza vhutendi havho mani, vhone kha vha ḓo sedza vhutendi havho, vha dzhie direction ntswa, vha nge hoyo munna Elisa we a fhisa dzhogo, vha ḓi vha vhula na phulu a bika ṋama, o sacrifice hoyo munna, o ita zwoṱhe zwino fanela u itiwa, a nanga u tevhela Murena. Na vhone kha vha nange u tevhela Murena kha lockdown yeneyi, kha vha ḓo nanga u tevhela Murena, vha ḓo vhona zwavhuḓi zwavho zwi tshi vhuya dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Vhone vho tou bva nḓilani vha vho dzhena, vha vha tshi ri u ḽora zwine vha ḽora zwa vuwa zwi tshi itea, vha vha tshi ri u amba tshithu vha ri rabela Mudzimu nga luthihi vha vhona zwi tshi itea, zwa zwino a zwi tsheho ngauri vhone vho vhuyelela murahu mani. Kha vha ḓo tenda Khotsi vha ṱaḓulu vha dzhie ndango kha vhone, vha ḓo vhona zwa muṱani wavho zwi tshi shanduka, vha ḓo vhona zwavho zwi tshi ita, vha ḓo vhona zwavho zwi tshi luga. Haleluya. Vha ḓo vhona zwavho zwi tshi tenda. Zwino vhone vha ri vho tshifaro, nṋe ndi a funa mani, hone ndo tou vhofhiwa a thi tsha kona tshithu. Kha vha tshimbile vho vhala bugu ya Yakobo chapter 1 verse 5 to 6. Bivhili ya Mudzimu iri a shayaho vhuṱali a humbele a tshi tenda, hone Khotsi a kovhelaho vhoṱhe vha sa dzimi u ḓo mu ṋea. Vhuṱali ho bvula kha vho vhu humbele kha Murena Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha dzhene milenzheni yawe vha ri Murena, vha ḓivha ndo phirimela nga ngomu ha mimuya mivhi, ndi fhano ndi tshishumiswa tsha mimuya mivhi, ndi fhano nṋe ndi shumiswa nga Sathane masiari na vhusiku, Sathane nṋe u khou ntshumisa, ndo dzhena ndo phirimela a thi tsha kona u bva. Hei Mudzimu wanga nnule u mbvise, ndi hafha ndo dzhena vhufevhini a thi tsha kona, ndi khou balelwa u litsha, ndo dzhena kha dzi ṅanga ndo phirimela, ndi khou balelwa u litsha, ndo dzhena kha zwitshele ndo phirimela, ndo dzhena kha mazwifhi ndo phirimela, a thi funi muthu ndi vhenga vhathu. Hena hovhu vhuṱali vha humbele Khotsi vha ṱaḓulu u ḓo vha ṱanzwa. Nṋe ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, arali vha khou nyaga muṱa wavho u tshi tshila zwavhuḓi, vha khou nyaga vhone vha tshi tshila zwavhuḓi, vha khou nyaga ḽiṱaḓulu ḽi tshi vha vulutshela musi vha tshi fhira kha ḽino shango, kha vha shanduke vha nge Elisa. Vha ḓivha Elisa o vha munna wa muporofita muhulu we a shuma mishumo ya maḓembe nahone ya zwimangadzo, na vhone hafho muṱani wavho nahone kha vhutshilo havho vha nga vha muthu ono tshila. Maṅwe malwadze a khou balelwa u fhola ngauri vhone a vho ngo laṱa, malwadze a khou balelwa u fhola ngauri vhone a vho ngo bvula, vhone a vho ngo rula, vha khou ḓi humisela murahu, vha khou balelwa u vhona maanḓa a Mudzimu nga mishumo yavho. Vha amba Mudzimu nga mulomo ngeno mbiluni zwi si hone, vha nga vha no funa Mudzimu ngeno zwi si hone. U nga ri ṋamusi zwi nga begwa mbiluni yavho uri a vho ngo dzumbama, Mudzimu wa ṱaḓulu u khou vha vhona, vhone a vho ngo dzumbama, Khotsi vha ṱaḓulu vha khou vha vhona, vhone ṋamusi vha ri fhura. Nga lulimi lwavho lwo ḓifhelela, vhone vhaṋe vha zwi ḓivha nga ngomu havho uri vhuloi vha navho, vhone vha zwi ḓivha nga ngomu havho uri vhufevhi vhu navho, vhone vha zwi ḓivha nga ngomu mbiluni yavho uri vha na ḽiṅanga ḽavho, vhone vha ya zwi ḓivha uri a vha tameli muthu tshivhuya, vhone vha ya zwi ḓivha uri vha dzula vha khou sasaladza vhathu, vhone vha ya zwi ḓivha uri a vha funi muthu, vhone vha ya zwi ḓivha. Vha khou tou ḓi rambela masamba oṱhe vhone vhana. Vho fara vhana vhavho vha vhofha nga thambo, vhaṅwe a vha nga ḓo maliwa, vhaṅwe a vha nga ḓo wana mishumo, vhaṅwe a vha nga bveleli nga nṱhani ya vhone. U nga ri ṋamusi vha nga bvula mishumo ya muvhi Sathane Diabolo, vha fhisa dzhogo, vha vhuya vha vhulana phulu dzavho mbili, vha ṋea vhathu ṋama vha ḽa, vha vha free. Kha vha ḓo ndi ḓo vha vhudza ḽiṅwe ḽa maḓuvha muṅwe munna uri Vho Tshifaro a khou tou doba founu, ndi ya miṅwaha ro fhambana, vha ḓivha houḽa munna a ri, Vho Tshifaro, nṋe ndi khou nyanga u vha vhudza hedziḽa pfunzo dze ra vha ri tshi funza na bisini ri tshi ya mushumoni nga matsheloni, nṋe ndi ri vha songo nyama, kha vha ise phanḓa muḓinḓa wa Mudzimu. Nṋe ndi tshi khou amba zwa zwino ndo vha ndi phuli ya fola, zwa zwino ndi khou tou uri ndi vha founele ndi vha vhudze uri nṋe ndi khou tshila vhutshilo havhuḓi badi na mufumakadzi wanga na vhananga. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi uri hu na mbofholowo i re hone Mudzimuni. Ndo vha ndi tshi vhona nga muthu u tshila nga vhuṱali hawe, ndo vha ndi tshi vhona unga nṋe ndi dodo. Vhakhethwa vha Mudzimu vha khou ḓi lengisa mafhungo a Mudzimu, a ḓifha Mudzimu ndi anea. Kha Mudzimu na mulalo, kha Mudzimu na dakalo, kha Mudzimu na mbofholowo, nahone kha Mudzimu a vha tshili nga zwiphiri, vha tshila ḽo lala. Arali vhone vho tenda Mudzimu, a vha dzuli nṱha ha zwiphiri, a vha dzuli nṱha ha zwidzumbe, vha ya vhofholowa. Nṋe ndi khou ri Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo, kha vha ḓo ri bonyolosa maṱongo mulaedza wavho wa mulanda wavho muḓinḓa wavho Elisha, we a tenda u fhisa dzhogo, a ri nṋe ndi tshi tevhela Murena zwoṱhe ndi a bvula, nṋe hezwi ndi tshi sala murahu wa Murena ndi a vhula na phulu dzanga, nda sacrifice vhutshilo hanga na Murena, a thi nga dovhi nda sedza murahu, ndi ya phanḓa na Murena wanga Yesu Kristo. Na zwino ri khou livhuwa dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Vha hone vhathu vho no khou tevhela muḓinḓa wa Mudzimu vha tshi nga Geasi. Geasi o vha muḓinḓa wa Elisa, mara hoyu o balelwa u ya kule na vhushaka hawe na muḓinḓa wa Mudzimu ngauri o vha songo bvula. Geasi o vha songo bvula. Ndi ngazwo ḽa munna wa mapele o ri a tshi ṋea mpho Elisa hoyu muṱhangana, ngauri o vha o ḓala zwa lupfumo khaye, a vhuya tevhelela houḽa munna a khou nyaga u dzhia thundu yawe. A tshi vhuya muḓinḓa wa Mudzimu a ri, Geasi u bva ngafhi? A ri, hone nda bva. Muḓinḓa wa Mudzimu a ri, na mbilu yanga i khou tshimbila na iwe na. Vha songo nga Geasi we a vha a khou tevhela Mudzimu a songo bvula. Vhone kha vha bvule, vhone kha vha bvule vhuvhava, kha vha bvule mazwifhi, vha bvule zwitshele, vha tende u vha ṅwana wa Mudzimu wa tshilaho, vha tende vha ṱanganedze u pfa mafhungo maḓifha a Mudzimu no tshila. Nṋe ndi khou ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi a thi na maṅwe mafhungoni, kha vha ḓo ḓisedza vhushaka havho na Mudzimu ho dzula zwavhuḓi na vhushaka havho na Mudzimu ho dzula hone, ndi hone hono vhushaka havho hone vhu right, hono vhushaka a vha khou vha vhangela, a vha khou vha vhangela vhuswina na Mudzimu na a vha khou fhura vhathu vha tshi khou vhona nga vha khou fhura Mudzimu, vha nga si mu fhure. Nṋe ndi khou ri ṋamusi nga matsheloni kha vha ḓo vula mbilu yavho ri ite na vhone thabelo ṋamusi nga matsheloni. Ndi kale vha nḓuni ya Mudzimu vhone vha songo dzula, ndi kale vha nḓuni ya Mudzimu vhone vha songo dzula. Glory must be given to God in Jesus name. Ndi kale vhone vha nḓuni ya Mudzimu, ndi kale vha kha komiti ya Mudzimu vha songo dzula, ndi kale vha kha worship team vha songo dzula, ndi kale vha khou ḓi dzhena nga muṋango wa gereke vha songo dzula. Vha na zwithu zwine Khotsi vha ṱaḓulu vha zwi sola kha vhone. Nṋe ndi khou nyaga u vha itela thabelo dzine ḽa Yesu Kristo ṋamusi nga matsheloni uri vha wane mbofholowo, vha eḓele khofhe dzavhuḓi afho muṱani wavho, vha shume zwavhuḓi hangei mushumoni wavho, vha tshi tou vha na vhuṱanzi uri mulamuleli wanga ndi Murena Yesu Kristo no tshila. A thi na ndavha uri vhathu vha mbaisa hani, mara ndo ṱanganedza Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo. Vhone vha ṱanganedze Murena nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Kha vha ḓo bula nga murahu hanga vha ri, Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, ndo pfa fhungo ḽau, ndo pfa fhungo ḽau, ndo vula mbilu yanga yoṱhe, ndi khou bula, ndi khou ṱanziela nga mulomo wanga uri vhone ndi khou vha ṱanganedza sa Murena na mutshidzi wa vhutshilo hanga. Kha vha nḓadze nga muya wa vhone mukhethwa, vha ṅwale dzina ḽanga buguni ya vhutshilo. Kha vha thuthe dzina ḽanga buguni ya lufu. Ndi khou ṱanganedza vhutshilo vhuswa vhu no bva kha vhone sa Mudzimu Khotsi, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo. Baba, ndi khou rabelela muthetshelesi hoyu we a sala nga murahu hanga a khou ṱanziela dzina ḽa vhone. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wa tshilidzi kha vha musedze tshifhaṱuwo tshawe tshotsha, vha mu hangwele milandu yawe yoṱhe, vha mu vulele nḓila ntswa ya vhutshilo. Ndi khou vha rabela ndi tshi ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, kha vha dzudzanye zwa muṱani wawe, vha dzudzanye zwa vhana vhawe, vha dzudzanye zwa mushumoni wawe, vha mu dzudzanyele zwoṱhe Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo, vha dovhe vha dzudzanye na zwa muvhilini wawe. Ndi khou rabela Khotsi vha ṱaḓulu u vhonala havho kha vhutshilo hawe na vhutshilo na muṱani wawe. Baba, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, kha vha vule nḓila dza vhutshilo ha vhana vhawe, Murena. Miṱani yavho vha dzule zwavhuḓi ḽo lala, vha vule dzinḓila vha wane mishumo ye vha fanelaho. Vho dzhena tshikolo vhaṅwe, Khotsi vha ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo, mara o vha o thivhiwa ngauri dzhogo vha songo fhisa. Mara ṋamusi u khou ṱanziela u fhisa dzhogo no ṱhavha phulu mbili a tshi sacrificela vhone vha re Mudzimu, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo. In Jesus' name I pray, amen.